Acostate en una postura cómoda. Vamos a entrar en una meditación profunda. Te pido que cierres los ojos suavemente. Una bromelia nos acompaña con sus sonidos suavemente. Inhala profundo por la nariz y exhala lentamente por la boca. Exhala soltando todo el peso del día. Sentí tu cuerpo entregarse al descanso. Lleva ahora tu atención a los músculos de la cara. Afloja la frente. Deja que los párpados se vuelvan pesados. Eso, muy bien. Solta tus mejillas. Lleva tu atención a tu mandíbula. Deja que los dientes se separen suavemente, sin esfuerzo. Sentí que el espacio entre tus dientes trae descanso a tu cabeza. Respira profundo y repetí internamente: mi mandíbula está libre. Mi boca descansa. Deja que esta sensación se expanda al cuello y a los hombros, liberando toda tensión acumulada. Mi mandíbula está libre. Mi boca descansa. Con cada respiración, tu cabeza se siente más liviana. Imagina que una luz cálida recorre tu rostro, tu cuello, tus hombros. Esa luz derrite cualquier dureza. Tu cuerpo sabe cómo relajarse. Tu mente sabe cómo soltar. Cada vez más calma, cada vez más liviandad. Vamos a enviar unos mensajes al inconsciente. Vamos a sembrar unas frases. Mientras duermo, mi mandíbula descansa. Mis dientes están seguros, no necesitan apretar. Elijo soltar la tensión, confiar en mi calma. Mi sueño es profundo,
reparador y sereno. Deja que estas palabras se graben en tu interior como semillas de sanación. En esta meditación, si te vas quedando dormida, dormido, está bien. Soltá y entregate. Mientras duermo, mi mandíbula descansa. Mis dientes están seguros. No necesitan apretar. Elijo soltar la tensión y confiar en la calma. Mi sueño es profundo, reparador y sereno. Ahora no hay nada que hacer. Tu cuerpo sabe cómo descansar. Tu mente sabe cómo silenciarse. Simplemente entra en el silencio, en la calma. Tu mandíbula está suelta, tu respiración suave. Tu sueño comienza a envolverte como un manto de paz. Descansa. Dormí profundamente. Mañana vas a despertar renovada, renovado, con tu cabeza liviana, con tu corazón tranquilo. Dulces sueños, almita.